Bonjour, bienvenue chez Régalis. Moi, c'est Hanley, maman, Souleka. Bonjour, oui, moi, c'est Souleka. Gérant de l'établissement. Et Régalis, c'est un restaurant mauricien ki fek ouver depuis le 15 janvier. E nou pe akeyir zot. Alor, Régalis, ofet, kouma li'nn sorti, se Régalis, mwa ek mo mama, nou'nn raste lansegn Régalis an 2020, ki ti enn meat shop, enn specialty foods osi. Donk, se ti enn fransiz lor bann gourmet. Donk, nou ti pe propoz bann laviann high-end, bann laviann fre. Depi 2020, nou'nn tenir letablisman ziska 2025. Donk, e apre, lerla nou'nn panse, me Régalis, de tout fason, se Régalis, si nou trouv enn kouronn devan, se parski Régalis, an latin, sa vedir tout ce qui est royal. Donk, le client est roi. Pou nou, an 2025, kan nou'nn panse ki next chapter, ki next step ki nou kapav pran, e nou'nn panse, nou deza dan lalimantasion, e one step, se restorasion. Bann meni, li bien varye, hein. Nou ena enn pwason a lasos kreol, nou fer enn kari korn, hein, ek enn kari pwason brinzel dan masala osi, ek so diri. Oubien vinday. Wi, so vinday pwason, so satini pomdamour osi ki al ar li. E nou sef ki prepar enn zoli ti satini sevret ki fer boukou klian revini. Nou ena nou bann minn bwi, minn frir. Sa se bann dimoun ki prese, toulezour nou ena sa. Sorti dan travay, vitfe, zot pou pas enn ti komann, zot pe vini. Bon, prezantman, mwa mem, Curty Ramrattan, e sef se Régalis. Mo salie mo granmer ki donn mwa vreman sa bann gou la, ki mo kapav partaz sa avek nou bann klian isi. Ben, ekout, nou travay boukou osi a la demann di klian. Donk, par exanp, parski de nos jours, ena dimoun anvi manz sa manze, zot pa gagn tan kwi li. Ou zot pa konn kwi li, parski bann zenn pa konn sa vreman sa koutim la. Ben, mwa, sa ki mo kapav dir lepiblik, se ki nou atann zot, e check nou paz, e tou pou afise toulezour, e si zot ena kit reket osi, pa ezite, nou la pou donn zot bezwin ki zot bizin. Le nimero de telefonn ki nou ena, 5804 2394, 5804 2394, kapav pran bann rezervasion, bann komann osi ki nou pran lor la. Sinon, nou ena le 59 23 65 90. Parfwa, si ena bann rezervasion kot, dizon, enn group corporate pe vini, ki anvi book le restoran an antie, kot nou kapav fer enn barbecue a lexteryer, nou propoz enn stasion barbecue an bife, ek savedir pe griye devan zot, zot pe manze, zot pe servi zot anmemtan, ek nou ena enn stasion deser osi, lerla swa zot vinn konsome a linteryer osi. Donk, mo remersie sa bann dimoun ki pe soutenir nou la osi, ek mo invit bann lezot ki pankor gout nou manze, vini, avek plezir nou resevwar zot chez Régalis, lor Avenue SSR Quatre Bornes. Remersie parski nou ena bann kamarad, nou ena bann dimoun ki nou tenir zot bien dan nou leker, zot ena bann plas spesial ki zot donn nou bann sipor toultan. Donk, nou pa pou mansionn non, zis pou nou pa bliye enn ladan. Alor, donk nou pe pans zot tou anmemtan. À très bientôt chez Régalis.